Selamat datang di channel Putra Ritoyan. Pada video kali ini kita akan belajar bagaimana cara mengganti gambar yang terdapat pada halaman login. Seperti yang kita lihat saat ini gambarnya mobil. Ini akan kita rubah ya. Silakan kembali ke aplikasi PHP Runner. Klik ikon PHP Runner lalu pilih menu Designer ya. Nah, kemudian jika masuk ke bagian Page Designer, arahkan kursor pada Common Page, bagian yang ini. Nah, kemudian silakan pilih menu Login. Nah, di sini akan ada muncul image. Ini bisa kita atur, kita pilih Change saja. Nah, di sini banyak sekali pilihan yang bisa kita gunakan. Kita ingin bisa mengganti dengan gambar yang lain. Nah, di sini kita juga bisa berubah background ya. Oke, kita akan rubah misalkan menggunakan pilihan gambar yang ini misalkan ya. Kita ambil contoh yang ini saja. Setelah itu, next dulu, lalu pilih build. Kita akan lihat hasilnya. Nah, perhatikan sekarang sudah berubah. Nah, seperti ini ya cara mengganti gambar di halaman login PHP Runner. Kemudian jika ingin memodifikasi misalkan APK surat ini kita rubah kalimatnya. Nah, ini kita bisa gunakan pilihan menu yang sama di Designer, Common Page lalu di tab login. Nah, ini kita klik. Lalu nanti akan muncul login page properties-nya. Ini kita rubah saja labelnya. Misalkan aplikasi surat masuk ya. Nah, seperti ini. Kemudian ini juga bisa kita rubah kalimatnya. Silakan login. Selanjutnya pilih build. Kita akan refresh halamannya ya. Nah, di sini sudah berubah. Nah, jadi kalau misalkan kita ingin melakukan perubahan di halaman login, lakukan dengan cara yang sama yang seperti saya contohkan. Nah, demikian bagaimana cara mengganti gambar dan juga merubah kalimat awal di halaman login pada aplikasi PHP Runner.